Kalau menurut teman-teman, apa sih yang ada di Turki ini yang selalu bikin kangen dan rasanya selalu pingin kesana lagi? Kalau aku, keindahan dan suasana di Selat Bosporusnya saat naik kapal. Apalagi tiap naik selalu diikuti oleh burung-burung camar yang terbang mengikuti perjalanan kapal. Dan lebih seru lagi kalau kita naik kapal dan berbekal simit, roti khas Turki. Biasanya burung-burung ini mau nangkep roti yang kita limparkan ke mereka. Oh, I'm falling in love with these seagulls. Ini burung-burung camarnya terus mengikuti kapal sampai ketika kapal udah mulai berlabuh, mereka baru pada pergi. Dear passengers, we are approaching the port of Beşiktaş. Thank you for allowing passengers to get off.